King nani wauhkataya pas ba sapta 11 bors 1 bara sapta 12 bors 33 ba kat. Dawan, yang nani man bilam painkira lamara aulna kli, bamna mamkabisna man Spiritkam Hulikira ba wan ta bribia bara wan smalkma. Man bilam painkira hulikira ba, Dawanki, ai smalks yang nanira. Naha bila na wina yang nanira man sturi nani brisma ai smalkaia. Bara Dawanki mamkabisni. Naiwa yang nani luhpiam nanira ai smalks, Dawanki. Upla manas kiamara sin naha sturka yamni smalkanka na pain pali walbia bara sin ki Dawanki witin nani mapara naha na sampla tara kum baku sa. Yang nani maipara, Dawan, naha na sampla tara kum baku sa, kan man bilam ulbram ba, Dawanki, yang nani dukiara ulbram sa. Bamna yang nani sin naha wina diara lan takaia want sna, yang nanira help ai muns. Dawanki painkira, sins laka wanks. Tanka bria man bilam hulikira ba, tanka bria man bilam ulbanka ba, Aisiki. Man bilam yamnikira kasakkira bara yang nani dimi aulna, bamna wawalra bani kiamara sin man bilam ba, Dawan, yamni pali walan kabia. Man luhpiam Jisas Kraist wan Dawan ninara tingki mai wisna. Amen. Yawan nani Dawan bila painkira lamara dimi aula sa, baha lika King nani wauhkatayara pas sapta 11 borska 1 wina 1 taura wabia wan bara kaikan kabia, king tara nani kauhwanka ba dukiara. Dawan mihta waitna tara nani manas bukan kan, sakuna waitna ai karnika bara tawan taka mihta, Gâd rayakira ra kasak lukras taka mihta, waitna nani ba kauhwanka tara pali kum ra auya. Waitna sinskira nani, waitna nani diara daukaia sip waitnika nani, waitna yuyakira nani, waitna lalah tara bri nani uplika nani kan ba, karnika tara bri waitnika nani kan ba, Dawan nakra ra kauhwanka tara pali kum ra auya, kli buaia apia praiska kauhwanka ra auya. Yawan bara dimi kaikbia waitna wan lukanka bani kat wahra sa. Waitna ba nahki praiska Dawan nakra ra wahra sa. Lalah bri nani ba, tara saluki nani ba, daiwan ailal dawanka nani ba, samtaim naha waitnika daukanka ba daukanka nani brisa. Ba mihta yawan nani mapara naha na sampla kum sa, yawan wan rayaka ra sip sa naha wina help wan takaia. Bamna mamkabisna, kaisa wan Baibilka ra dimi waia, baha lika King nani wauhkataya pas, sapta 11 borska 1 wina 1 taura wabia. Yawan nara kaikan kabia Salaman kauhwanka ba. Salaman kauhwanka tara kum ra auya, ai lukanka ra witin kauhwanka tara kum ra auya. Naha na sari sa kaikaia. Man kaikaia sip sma Sins Laka wauhkataya ulbanka ra, sapta 5 borska 20 wina 23 ra, baku sin sapta 6 borska 20 wina 24 kat bara aisisa, waitna ba mairin wal kauhwanka tara nani ra wi ba dukiara ulban sa, sin King Salaman ai ulbanka ra ulban sa. Baku sin nara yawan kaikisa ulbanka nani ra, yawan kaiki kabia waitna ba nahki saura daukan Dawan mawanra. Aidul nani ra mayunan. Salaman mairin tringsar nani wal ai maia takan. Nesan wala nani gadkas nani wal ai maia takan taka mihta kauhwanka tara pali kum ra auya. Salaman kaikan ai papika Debit pat ailal wauhwan kan ba mairin ailal brin taka wina. Sakuna nanara luhpia waitna witin lika kau saura tara kum daukuya. Debit kra witin ai kupia laki Dawan ra tawi balan, kuna Salaman ai kupia laki Dawan ra tawi balaia lukras pali kan. Dawan ai bila ulbanka ra aisan sa ba lika Lâ nani wauhkataya ra, baha lika Deuteronomio ra, Kli Smalkan wauhkataya ra sapta 7 borska 1 wina borska 14 ra aisan kan, nesan wala wal Israel luhpia nani ba ai maia takaia apia kan ba tanka. Sakuna Salaman Dawan laka ba krikan, bara ba taka mihta witin trabil tara pali ra dimi auya. Nahki praiska Dawan mihta bak sakan waitnika nani kulkanka tara bri nani Dawan mawanra kauhwan ba. Borska 1 wina borska 13 ba kat yawan aisi kaikbia bara naku wisa: Sakuna King Salaman King Fero luhpia mairin ra latwan kaikan. Ba wina tringsar mairin wala nani ra sin latwan kaikan. Moab, Amon, Edom, Sidon bara Hititas mairka nani ra. Bahni sat uplika dukiara sika Dawan bui Israel luhpia nani ra win kan ba baha mairka nani wal briaia apia. Kan mairka nani ba mihta munka gad bahki nani ra ai kupia yaka sniwbia. Baha lika man kaikaia sip sma Kli Smalkan wauhkataya ra sapta 17 borska 16 ra. Baku sin win sakuna baha mairka nani ra sika Salaman bui latwan kaiki aikuki asla takan ba, bara maia baman ba 700 brikan king watla ra. Bara snayara ai mairka nani wibia kaka ai lila mairin nani ba lika 300 brikan. Bara naha mairka nani taka sika witin ai kupia ba Gâd wina snayara lakan kan. Bara Salaman ba pat almuk takan kan. Bara ai mairka nani bui munan ai kupia laki gâd bahki nani nina blikan. Baha mita ai kupia aiska ba Dawan ai Gâdka ra yaras kan, ai papika Debit daukan ba baku apia kan. Salaman lika Sidon nani gâdka bahki nani Astarter ra nina blikan. Baku sin Milkon, Amon uplika nani gâdka saura pali kulkan ba nina blikan. Bara Salaman daukanka ba Gâd bui saura pali kaika takan, witin ai aisika Debit baku Dawan nina ba kasak pali blikras kan. Baha yua nani ra Salaman utla makan Jerusalem lalma tani unta tilara aidul nani bahki Kemus ra mayunaia. Baha ba Moab uplika nani aidulka nani kan. Baku sin Molok ra, naha lika Amon uplika nani gâdka bahki nani ba kan. Baku mairka tringsar nani ra dauki yan, bara mairka nani ba bui kia yamni angki yabi kan, baku sin sakripais nani dauki yabi kan ai gâdka bahki nani ra. Bara Dawan Israel Gâdka Salaman mapara ai kupia sauhkata. Kan witin ai kupia ba snayara lakan bamna. Kainara Dawan ba Salaman ra aima wal pali latan takata. Naha pali dukiara sika witin ra maisa pakan kan ba gâd bahki nani nina blikaia apia. Sakuna Salaman lika Dawan dia win ba witin kulkras daukan. Bara Dawan bui Salaman ra win: Naha man daukisma ba wal lâ daukan ba wina bara yang dia laika maikri ba kulkras kapram ba mihta, man wina king laka ba sakuna, bara upla wala kum man dukiam dauki kata bara yabuna. Ban sakuna man kau raya sma yuamra baha daukamna apia, papikam Debit latwankara. Sakuna luhpiam mihta wina dakbi sakamna. King laka aiska ba dakbi sakamna apia, kiamka kum mihtara swimna Debit albiki ba latwankara, bara Jerusalem latwankara sin, kan baha ba yang mihta bak sakri sa bamna. Yawan nara kaikisa Salaman ai Gâdka hulikira ra swin, witin ai mairka nani ailal brin, ai maia nani pali baban ba 700 mairin nani brin. Baku sin tringsar mairin nani baman kan mairka nani ba sin nesan wala luhpia mairin atia kan. Dawan Gâd mihta win kan Israel luhpia nani kumi sin marit takbia apia mairin tringsar nesan wala wal. Kan baha nani mairka mihta munka witin wina snayara taubia ba nu kan. Ba mihta Dawan Gâd lamangki yaban kan Israel luhpia nani ra, man nani maiam bripara nesan wala nani ba wal. Nesan wala luhpia mairin nani ba maiam bripara. Baha ba Dawan Gâd mihta la mangkan kan Israel nesanka sut ra, Salaman ra sin win kan. Sakuna Salaman ai kupia brinka bara sin iwan. Bara Gâd laka ba sauhkan, witin ra sika Gâd mihta aima wal param taki aima aima win, man yang ra kasak bas, aisikam Debit kasak kata ba baku, laika bila nani mai smalkri ba man alki pain bris, ba wina snayara taupara, gâd bahki nani ra mayunpara, yang man wal lâ kum daukaia brisna, man kiamkam ba wina king nani bapamna bara upla mihta diki sakras kabia. Ba win ba Salaman witin bahki kulkan, ai kupia ba yaban mairin tringsar nani ra kli wan, bara ba taka mihta witin gâd bahki nani ra tawi mayunan. Bara witin Dawan watla paskata waitnika kata ba nanara, witin aidul nani watla sin paskan ai maia mairin nani ba gâd bahki nani ra mayuni kan ba lilka nani paski yaban, bara witin sin mairka nani ba ra yula kahbi witin sin mayuni kan. Dawan Gâd ai nakra ra saura pali kaikan. Salaman nara kauhwanka tara pali kum ra wan. Salaman rayaka ba Dawan nakra ra taski kaikan. Salaman rayaka ba Dawan ai nakra ra yamni kaikras kan. Bara Dawan Gâd bila wisa: Man baha daukram ba mihta, yang man mihtam wina king laka ba dakbuna, bara uplikam wala kum ra man albaiam man dukiam dadaukra kum ra yabuna. Nara yawan kaikisa Dawan ai pramiska Salaman ra daukan kan ba krikuya. Dawan mihta dakbuya Salaman wina king laka ba. Bara witin Debit latwanka ra luki, Israel kiamka sut ba wina kumi baman Debit kiamka ra yabia, bara kiamka aihkika ba baha waitnika wala kum Dawan mihta bukbia ba bara yabaisa. Nara nara kaikisa ani praiska saurka ba diara baiki sakisa. Dawan Gâd nahara sturi kum briaula, King Salaman saura daukan taka mihta Israel ra baiki sakanka nani briaula. Latwankira nani saurka ba wan baiki sakisa. Saurka ba dibet wan munisa, wan panika kau pain wal sin dakbi wan sakisa. Saurka ba wan kakairika kau pain wal sin ai waihla wan daukisa. Saurka ba Dawan sertska sin baiki sakisa. Saurka ba wan famali wal sin dakbi wan sakisa. Saurka ba wan maritka wal sin dakbi wan sakisa. Bara saurka ba wan luhpia wal sin ai waihla wan daukisa. Latwankira nani, naiwa man wampla bilara saurka ba king ai mangkisa ki? Man maiam wal lamtwan katma ba dia takram nanara? Man luhpiam wal lamtwan katma ba dia takram? Man papikam wal lamtwan katma, man yaptikam wal lamtwan katma wal dia takram? Nanara wal latwan apia takram ba dia taka mihta? Saurka kum man nani mihta sans yabram. Ba mihta wampla bilara bal dimi bas mai munan, bara famalikam nani kira tringsar mai dauki swin. Wal upla pir baku takram, lamtwan apia takram, upla piti kum takram. Man wal lamtwan katma, aisikam wal pain katma, yaptikam wal pain katma, tamya nani wal pain katma, nanara waihla laka baman. Sertskam bilara muihkam nani kira lamtwan katma, nanara aikuki pana pana aisaras takan. Dia muni baku takan? Saurka kum daukan ba taka mihta. Sip sa kaia ta uplika tara nani ba saura daukan kaia. Ba saurka taka mihta Dawan sertska ba sin samtaim bakura takaskisa. Ba mihta yawan ta bri nani ba pain wan watska takaia sa. Kaiks nara Salaman rait pali purara uli wankan. Witin ra upla taks sut mihta ai minta pruki yabi kan, kulkanka tara yabi kan, waitna kumi baman sinskara diman Gâd watla kum makaia. Baha Gâdka hulikira ba watla, bara mayunra yabi kaia ba watla. Baha sim tawankara sika Gâd prana ba bali wata ba baha Salaman makan wata watla bilara. Bara nanara sim waitnika kata ba pyu wihka waras kan taim, witin Gâd wina laihwra takan. Upla manis bara sa, napakan manis bara sa, pasin manis bara sa, Dawan warkka ba pain ta krikisa, sakuna samtaim saura danh takisa. Pain pali ta krikisa, wahma kan pyuara, tiara kan pyuara, sakuna almuk takuya taim kupia ba chins taksa. Ai Dawankara latwan kaiki kata ba nanara sat wala daukan. Witin ai dukia nanira baman latwan lukisa, ai bipka nanira baman. Witin ai maia bila kau waluya, witin ai luhpia bila kau waluya, bara Dawan laka ba wina snayara tawan. Nara Baibil wan smalkisa Salaman ba pat almuk kan, bara almuk kan ba taka mihta maia mairin nani ba mita kupia ba ikan, kupia ba tahsi api yabaki ikan bara witin ai maia mairin dia wi ba kat man dauki kan. Nara yawan kaikisa Dawan waitnika tara kum, kulkanka tara bri kumra mairin mihta nahki ba takan. Dawan adar yabras kan Salaman ra mairin 1000 bribia. Waitna ba mairin 1000 bri adarka wankras. Waitna sika daiwan apia, waitna lika waitna Gâd ai lilkara wan paskan. Witin lalah ailal brikan ba mihta sapa, witin sinskara dia dimata sapa, witin baku wal ai sawi tiwan. Upla manas naku aisisa, Salaman kan mairin 1000 brin na yang sin ailal bria sip sna. Wali kaiks, man baku dauks ma uplika nunca lilia kama apia. Salaman lilia apia kan ba mihta witin ai wauhkatayara ulbankara aisan, sasmalkra nani wauhkatayara aisan, diara sut ba lui waikira sa, diara sut ba danh takisa, witin las almuk takan taim wauhtaya kum ulban, witin diara sut ba lui waikira ba tanka brin. Man nu sma ki diara sut ba lui waikira ba, lalah ailal bri kaia sip sma, mairin sin ailal bri kaia sip sma, sakuna baha sut ba lui waikira sa. Yawan nara kaikisa Salaman kauhwanka tara kumra wan. Salaman Dawan laka sauhkan. Dawan mihta win kan Salaman ai mawanra pain wapbia ai aisika Debit baku. Sakuna Salaman baku wapras kan. Yawan nara kaikisa kauhwanka tara pali kumra wan, king tara kum, king sinskira kum, uplara pain kupia kraukanka yabi waitnika kum, waitna kum upla sut mita rispik muni waitnika kum, king tara nani mihta kupia kraukan yabi waitnika kum, nanara nara kauhwanka tara pali kumra wan sa. Mebi naiwa man aiwalisma ba sim baku sma kra, manra upla mihta mai kulkanka tara maiki kan, rispik tara mai muni kan, tara wina sirpi kat, sakuna naiwa man ba ninamra tauram bara upla mihta mai kulkras takan, man ba upla mihta ai mina dikaika baku mai kulkisa, lamwaska kikisa man saura daukisma ba mai kaiki, kuna man sika upla tak rispik mai muni kan. Dawan waitnika kum kapram naiwa man ninamra tauram. Pliskam Dawanra kli tawi bal, saurkam wina kupiam laks, Nahra Dawan mita Salaman ra maisa paksa, yang man kingkam laka ba dakbuna, bara upla wala kum ra yabamna man saurkam taka. Saurka ba wan kupiara dimi aula taim baiki wan saksa wan famili wal. Saurka ba wan kupiara dimi aula taim asla laka ba sin yakabrira dauks wisa. Saurka man wamplara dimaia sans yapara maiam wal dakbi mai sakbia. Saurka wamplara dimaia sans yapara luhpiam nani ba sin ban kiata kiata paubia. Luhpiam nani ba tanis man paubia. Sakuna yas Dawan Spiritka man tam bribia, bara baku lika man raya kama. Salaman swin ai wina brinka ba mihta aita brin, bara ba mihta kaiks ansara wan. Witin sinskira kan bara selp ai sinska laka kat sip sa lukan. Ba mihta witin sins laka ulban wauhkatayara naku aisan: Man waitna sinskam ra sip sma lukpara, sinskam ra man sins laka brisma mita sniw sma bara sniwpara. Sakuna man tam baiks Dawan ra, Dawan baman lika sip sa man ra help mai munaia. Bamna kaisa borska 14 ba wina aisi kaiki wan taura waia, borska 22 ba kat naku wisa: Bara Dawan bui Salaman waihla kum bukan, Hadad Edom wina ba king kiamka wina kan. Witin ba sin Edom luhpia kan. Debit Edom ra pura luan ba pyuara Joab suldaduka nani witka tara ba balan, baha balan upla pruan nani ba bikaia. Bara baha pyua Edom ra waikna nani kan ba sut ikan kata, kan kati sim Joab bahara takaski kan. Bara sin Israel luhpia nani ba baku sika Edom waitnika nani sut apu daukan kan ba. Sakuna Hadad ba plapan witin aikuki Edom uplika nani ai papika albika nani kan ba kumkum sin. Witin nani Ijip ra wan. Baha pyuara Hadad ba kau tukta sin sirpi kan. Bamna Madian wina taki banghwan bara Paran ra balan. Bara witin nani wal Paran waitnika nani sin brin. Paran waitnika nani sin brih Ijip kingka Fero ra balan. Witin nani ra utla yan bara plun sin ba purkara tasba sin yaban. Bara Hadad ra king Fero uya yamni kaikan, ai masaia wal maia baikan, kwin mairin Tafenes muihnika kata ba. Bara Tafenes muihnika ba luhpa waitna kum baikan, nina ba Kenubap maki kan. Tafenes bui yan tiala dakakan king Fero watlara, bara Kemufap ba king Fero watlara kan, king Fero luhpia nani aikuki. Sakuna Hadad Ijip ra walan Debit ba Joab ra, Joab war witka wal ba pruan, bara Hadad bui king Fero ra win: Ai swis tasbaira mahka wamna. King Fero pana win: Dia muni? Yang wal sma na dia mapara kau luhwa sma ki? Bara kli tasbayam ra waia lukisma? Bara pana win: Diara luhwa apia sni, diara kumi mamkabisna ba sika ai swis tasbaira mahka wamna. Yawan nara kaikisa Salaman waihlka tara kum nara buya, nina ba Hadad. Witin ba Edom kiamka kum kan. Debit raykan pyuara Edom nani kiamka ba sut sauhki tikan kan ba Debit suldaduka lalka tara Joab mihta. Bara nanara Edom uplika nani iki tiki kan taim, Edom luhpia nani kumkum ba plapi swakwan bara Ijip ra wih yukuwan. Baha Edom kingka tara luhpia waitna kan ba sin bara plapan bara swakwan bara witin pawi wahma takan, bara wahma takan taim Ijip kingka maia mairin muihnika wal brin, bara witin bara takaski mahka utla brih iwan, bara witin ai famili sin bara brin. Nanara walan Joab ba pruan sa, Debit suldaduka lalka tara ba an Debit sin pruan. Bara nanara witin kli ai tawanka ra balaia lukisa, bara king Fero ra makabisa swika witin mahka wabia, kan ai tasbaira waia want sa, Edom ra kli balaia want sa. Bara king ba mihta wisa: Dia mata waisma? Dia mata kli tawankam ra waisma? Man nara diara kum luhwa kapram bara waisma? Edomitas nani ba Salaman mapara buan. Salaman king iwi kan yua ra war nani apu kan, pri laka baman kan. Sakuna nanara Salaman mapara war bara sa. Ijip kingka sin Salaman mapara buan, Salaman wal ai pana kau pain kata ba nanara wal ai waihla takaskan. Panika kau pain kata ba nanara Salaman ra saura kaikuya. Jems wauhkataya sapta 4, borska 1 wina borska 4 ra waram taim wan makabi walisa. War ba man nani tilamra ansa wina aula. Dia muni tawan nani ba, nesan nani ba war aiklabisa. Kan witin nani tilara war aiklab ba sika brinka saura nani bara sa, waihla laka bara sa, Diara want nani ba taka mihta aiklabisa bara nara yawan kaikisa Edom kiamka nani ba kli Israel luhpia mapara buya. Sakuna dia muni Israel mapara buya? Israel tasbara sika war apu kan Salaman pyuara. Sakuna nara waihla nani sut yaban bawan kan ba kli witin nani buya Salaman mapara war aiklabaia. Idsip kingka ba Salaman wal pain kan, ai dapna kan. Sakuna nanara Salaman mapara kli buan, Salaman nanara trabil tara kum brisa Idsip kingka bara Edom kingka nani wal. Borska 23 wina yawan aisi kaikan kabia, borska 25 ba kat naku wisa: Bara Gâd bui Salaman mapara waihla nani bukan. Baha ba Resom, Eliada luhpia waitna ba, witinka ai dawanka Hadadheser wina plapan kan, Soba kingka ba wina. Bara witin ba upla nani asla daukan, bara ai implikra daknika kum lalka aimakan. Bara Debit bui Soba uplika nani ba apu daukan. Baha ninkara Damaskus ra wih bahara takaskan. Bara witin ba Damaskus ra king aimakan. Bara Salaman yua nani sutra Israel luhpia nani wal ai waihla kata. Hadad mapara diara saura nani kum ba sika witin bui Israel luhpia nani ra misbara kaiki kan, bara baku natkara Soba ba Siria ra king aimakan. Yawan nara kaikisa Salaman waihlka wala kum buya, yawan nara kaikisa Resom Salaman mapara buan. Baha uplika nani ba asal tanti lalka tara kum kan baha waitnika Resom ba. Witin ba asal tanti lalka tara kum kan. Dakni tara kum brikan bara Salaman suldaduka mapara buan, Salaman tasbaia mapara buan bara tasbaia dakbi briswaia nanara kli waihlka wala kum buaia Soba. Baha ba sin Israel waihlka tara kum kan. Nanara Salaman witin pana nani bri kata ba sut ai mapara baman takisa. Kuna makabi walanka ba sika dia muni Salaman mapara takisa panika mauhwi kata ba. Kan Salaman sika ai Gâdka wal ai waihla takan. Gâd wal ai waihla takan na mihta, Gâd mihta Salaman ba snayara swin. Bara nanara waihla mihtara mangkan. Lalah bri kata ba, gol nani bri kata ba, dia dia bri kata ba tak sut mihta dakbaia awarka aula nanara. Baku sin Jeroboam, Nabat luhpia Efrain, Sereda wina ba Salaman albika kan ba, witin yaptika nina ba lika Serua, piarka mairin kum kan. Witin ai mihta king mapara bukan. King mapara Jeroboam buan ba naha tawan sa. Salaman lika tasba yakabi daukan pliska ba paski kan. Bara ai papika Debit tawankara dimaika untika pliska kum ba sin praki kata. Bara Jeroboam ba waitna kupia karna kan, bara sin karnika ailal brikan. Salaman mihta kaikan wahma ba wark tatakra waitnika kan ba. Bara Josep kiamka aiska ba witin mihtara mangkan. Bamna baha yua nanira Jeroboam ba Jerusalem wina taki auya kan, witin yabalra prapit Ahias Silo wina ba wal prawan. Bara witin ba prak tara raya pali kumni ai pura prakan. Baha pyuara upla apu kan, witin wal baman twira bara kan. Bara Ahias baha praka tara raya pali ai pura prakan kata ba pis 12 ra kalkan, bara Jeroboam ra win: Pis mata wal sip ba man bris, Dawan Israel Gâdka ba naku wisa: Bara kaiks yang Salaman king laka ba dakbri. Sakuna man ra kiamka mata wal sip maikuna. Bara Salaman ra kiamka kumi baman yabuna, Debit albiki ba latwankara, bara Jerusalem latwankara sin. Baha tawanka ba yang bui bak sakri Israel kiamka sut ba tila wina. Witin bui yang ba ai swin bara Sidon nani gadka Astarte ra ai pura suni mayunan, Moab uplika nani gadka Kemus ra, bara Amon uplika nani gadka Molok ra sin. Bara yabalki nani ra wapras, diara wapni daukras naikra nani ra, bara laika bila nani sin lul kulkras, ai aisa Debit daukan ba baku. Yawan nara kaikisa Dawan Salaman kingka laka ba dakbuya, bara dakbi muni waitna wala kum ra yabuya kiamka 12 ba wina 10 kiamka ba waitna wala kum ra yabuya nina makisa Jeroboam. Jeroboam ra Dawan prapitka kum param takan, nina ba Ahias kata Dawan prapitka ba nina. Ahias ra Dawan mita win Jeroboam ra wih baku wibia: Salaman tasbaia ba dakbi yabuya, witin ra kiamka 10 yabuya, bara wal baman swibia Debit latwankara luki. Dia muni Debit latwankara luki? Kan Debit kiamka wina sika swaki sasakra ba balaia kan. Ba mita Dawan witin Debit wal pramis tara kum takan kan. Gâd sika ai pramiska ba krikras. Nahara Dawan Debit latwankara luki naha na witin daukisa wisa. Debit kiamka wina swaki sasakra tara ba balaia kan. Witin bara luki naha pramiska ba witin ban swin bara sa. Ba apia kaka lika dakbi tak sut tikaia kan, tak sut dakbi yabaia kan. Sakuna Dawan ai kupia latwanka painka ba dukiara luki witin ban swin sa baha kiamka ba, bara Benjamin kiamka ba wiki Juda kiamka wal baman Salaman kiamkara yabuia wisa Dawan bila naha ai prafitka Ahias bila baku. Salaman ai dahra walan, witin ai lamara waikna wala kum bara sa witin ai watlikara king ai mangkaia. Bara witin ai watlikara king ai mangkaia ba tanka brin bara witin trai munan waiknika bara ikaia. Salaman ba ai dahra walan kan witin ai mapara buaia waikna kum bara sa. Sakuna Salaman kingka laka ba ai luhpia waikna mihta wina sakamna bara manra maikamna, baha taya matawal sip ba kingka kaia. Bara ai luhpiara kiamka kumi baman yabamna, baku mika albiki Debit ba maiwanra pyua bani king kum kaia ba Jerusalem ra. Baha tawanka yang bui bak sakri ba, nini bahara swiaia baha mata. Bamna yang bui man ba mai saki brimna bara king mai mangkamna. Dia man brin mai dauki kabia ba sut purara king kama Israel ra. Bara dia mai wimna ba aman walma kaka, yabalki nani ba kat sin tauki kama kaka, naikra nani ra diara wapni ba kat daukma kaka, bara laika bila nani ba alki kama kaka, albiki Debit dauki kan ba baku, yang lika man wal kamna bara utla kum ban kaiara bapi maikamna, bara sin Israel ba mihtamra mangkamna. Bara yang bui naha tawanka Debit watla uplika nani ra klala yabamni ban kaiara lika apia. Bara yang bui naha tawan Debit watla uplika nani ra klala yabamna ba lika ban kaiara apia kabia. Ba mihta Salaman bui trai munan Jeroboam ra ikaia. Sakuna Jeroboam ba Idsip ra plapan, bahara Sisak king aimaki kan. Bara witin bahara takaskan Salaman pruan ba kat. Salaman sturka nani bara dia dia sut daukan ba ai sinska laka sut lika Salaman sturka ulban wauhka tayara bara sa. Salaman Jerusalem ra Israel luhpia nani sut purara king aimakan ba 40 mani kata. Bara Salaman pruan bara Debit tawankara brisi bikan, baha ba lika aisika kata. Ninkara ai watlikara ai luhpia waikna Roboam king aimakan. Yawan nara kaikisa Dawan mihta waikna wala kum sakisa ai warkkara ai tawanka uplika ta briaia. Nina ba Jeroboam. Jeroboam pra Dawan prafitka Ahias bila wisa: Man sin Dawan laka ba kat wapma kaka, man kiamkam ba king aimangkan kabia ban kaiara. Sakuna dia mai wisna ba kat daukras kama kaka, diki mai sakamna maiwan wina. Yang albiki Debit dauki kan baku daukma kaka, iwi kan baku iwma kaka, kupiam swapni laka brima kaka, holi lakara iwma kaka, laika bila ba wapni kat daukma kaka, yang sibrinkira taukma kaka, yang pramis mai takisna wisa Dawan bila man wampla ba bapamna, wibia kingkam laka ba swirka kauhbia apia, man kiamkam wina king nani ba bali ba ban kabia. Sakuna yang laika bila nani ba alki daukras kama kaka man sin kauhma, bara kli buras kama, man kiamkam ba sauhki tikamna. Bara nanara ba waitnika ba sika king aimangkaia kan ba Dawan mihta king sakan ba Salaman tanka brin. Bara witin mahka ikaia trai munan ba waitnikara. Jeroboam pra, Jeroboam waitna kum kupia karnakira kata wisa. Sakuna witin ba ikaia ba nu takan taim witin plapan Jerusalem ba swisi si witin plapan Egipto ra. Bara wih yukuwan, Egipto ba upla nani manas ai yukuwaika brikan. Kan Egipto sika tawan nani kumkum wina laihura takaskisa. Bara witin ba bara wih plapan kan Salaman sin Egipto kingka wal witin ai waihla brinara, witin sip bara wih waitnika ba alki bri balbia apia. Bara nanara witin bara wih plapi bara yukuwan. Witin bara kan tel Salaman pruan ba kat witin kli tawi Jerusalem ra palan. Latwankira nani, waitna tara bara waitna sirpi lalahkira na umpira bara tara taya pihni taya siksa sut ba pruaia Dawan wan paskan sa. Lalahkira kama sin man pruaia taimkam kum balbia. Man sinskira kama sin pruaia taimkam kum balbia. Bara naiwa nara kaikisa Salaman sin pruan. Witin mairin ailal brikan, witin lalha ailal brikan. Waitna ba lalha ailal Dawanka takuya taim ba sikniska ba alkisa. Mairin ailal briaia sinska witin ra balisa. Witin mairin ailal Dawanka takaia lukisa, lalha ailal Dawanka takaia lukisa. Upla nani bara sin umpira kaikras laka tara kum brisa. Salaman ai king lakara iwi kan ba, witin lâ nani ba wapni kat daukras kan, ba mihta kupia ba warha taki wan. Dawan lakuna laihura wan, bara witin ai saurka daukata taka, luhpia nani sin dakan kabia. Luhpia nani sin ba saurka ba brih wan kabia. Man aisa kum sma ba, man yapti kum sma ba, aman pali kaiks. Dia daukisma ba luhpiam kainara, dia mangkisma ba. Man dia mangkma kaka baha luhpiam dakbia. Man dakras kra kama, man ra mai takras kra kabia. Sakuna luhpiam ra takaia sip sa. Ba mihta, man kau diara daukras sma bara, pain lukais dia daukaisma ba luhpiam kainara. Man lukaia apia sma man ba dia daukma ba man ra baman, man baman daukisma. Kuna man lukaia sma luhpiam sin daukaisa, luhpiam sin bahara dimi waisa. Yawan nara kaikisa saurka ba wan luisa. Salaman saurka kan ba luhpia waitna Roboam ra luan. Roboam saurka kan ba luhpia walara luan. Bara baku taki aula nanara. Yawan nara kaikisa king tarakira, king karnakira nani kauhwanka ba. Yawan nara kaikisa Dawan mihta na waitnika ra bukan kata purara pali. Bibi naiwa man ai walisma ba Dawan mihta kasak purara mai bukan sa. Upla sut rispik mai munisa. Lalha ailal kra brisma. Man tawankam ra man ba aisa kum baku sma. Upla ra man mihta wark yabisma. Sakuna pain pali kaiks man dia dukiara raya sma ba. Baku sin Sins Laka wauhkataya ulbankara wisa, Dawan ra naku ai pura sunan Lemuel mihta. Dawan wisa, man yang ra lalahkira ai daukpara. Yang lalahkira ai daukma kaka man apu sma mai wimna. Baku sin Dawanki wisa, yang ra umpira sin ai daukpara, kan umpira takamna kaka yang ban upla dukia minti alkamna, implikamna bara mampara saura yabamna. Sakuna Dawanki wisa, pyu bani yang ra plun aiki bas, pyu bani waitla ra bret ba aiki bas, Dawan yang ba wal ai apahkamna. Apastil Pal Timuti ra ulban wauhkataya ra win sapta 6 ra, borska 6 wina ai taura wisa, upla ba dia bri ba wal ai auya pahkaia sa. Upla ba na tasba ra dia bibalanki wisa, diara kumi sin bri balras. Bamna yawan nani sin dia bri ba wal wan auya pahkabia kaka, yawan trabil ra dimbia apia. Mamkabi walanka kum daukaisna ba sika, man lukisma ki King Salaman ba ai auya pahkan dia bri ba wal? Apia kan. Salaman ai auya pah apia kan dia bri ba wal. Ba mihta man kaikaia sip sma witin ambisionka bani kat tara kan. Witin ani praiska mairin nani ra sin laik kan. Ani praiska witin lalah nani ba want kan. Witin ani praiska upla ra taibi muni kan. Sapta 12 ra dimbia taim yawan bara kaikbia. Salaman ba nan taim king pain ai mangkan, king laka ba pain briwan, kuna taim nani aula ba wal witin diara kau want, kau want taki ba wal ai uplika nani ra kau saura, kau saura muni kan. Bara ba mihta yawan sapta 12 ra dimbia taim kaikbia nahki praiska witin ai uplika ra taibi munan ba. Bara nanara Dawan mihta win Salaman kingka laka ba dakbuya, bara dakbi muni uplika wala kum ra yabaisa. Jeroboam ra yabaisa bara dakbi muni wal lupia baman ba lika swibia, Debit latwanka ra luki bara Jerusalem latwanka ra luki ban swibia baha uplika kiamka wal ba, Juda kiamka wihki Benjamin kiamka ba wal. Latwankira nani, sari kum sa. Sari kum sa naha waitnika tara pali ulan kan ba purara. Sakuna Dawan laka kulkras takan ba. Upla ba lalha ailal brisa taim, Dawan apu sturka nani aisisa. Baku sin umpira nani ba sin implikisa. Dawan ra makas nitkam ba maikbia. Sakuna Dawan mawanra saura daukpara, witin yamni kaikras dukia nani daukpara. Yawan nara kaikisa sari laka tara pali, waitna sinskira kum, waitna lalahkira kum, waitna kum kulkanka tara bri waitnika kum, upla sut mihta laih pali wina bali kan witin smalkka walaia waitnika kata ba nanara kauhwanka tara kum ra wan, mairin nani mihta kupia nani ba ikan. Naiwa waitna ailal mairin bila wali saura daukan, naiwa waitna ailal Dawan laka krikan ai maia bila wali. Salaman witin ai maia bila wali, ai mairka nani bila wali Dawan laka sauhkan. Mebi naiwa man kra ai walisma maiam bila wali Dawan laka ba swiram, Dawan laka swisi mahka ansa ansara taukisma, pruaia kat sin waram. Mebi man naiwa silak watla bilara kra ai walisma. Man sin naiwa Dawan ra kupiam laks, mebi maiam bila wali ba nani sut ba daukram, Dawan kau sanska kum maikisa. Man kli tawi bal witin ra saurkam wina kupiam laks. Witin wilin sa man ra help mai munaia, padin mai munaia. Naha Gadka ba waitna ra sans yabisa, waitna ai kupia laki witin ra aula taim. Bamna kaisa nanara sapta 12, borska 1 wina wan taura wabia wan bara dimbia Salaman luhpia waikna Roboam sturka. Bara baku sin Jeroboam sturka ba nara yawan kaiki kabia Israel kingka laka ba baiwi takuya walra. Walra baiwi takuya yawan bara kaiki kabia sari laka sturka pali. Borska 1 wina yawan aisi kaikbia borska 15 ba kat, ba wina kau wan taura wabia. Naku wisa Dawan bila painkira ba. Roboam Sikem ra wan, Israel luhpia nani sut aidruban kan ba mihta king mangkaia dukiara. Bara ban kan Jeroboam Nabat luhpia ba walan bara baha pyua witin kau Ijip ra kan. Witin bahara plapan kan King Salaman sia, bara bahara takaski kan. Bara blikan Jeroboam ba paiwaia, bara witin ba balan, bara Israel luhpia nani asla takan kan ba sut bui Roboam pra aisi naku win: Papikam laka ba uba karna pali kan, bamna nanara man papikam laka ba wiria swapni dauks. Baha karban wirah wan pura sunan ba wina sin, bara yang nani lika man dukiam dauki banghwi kamna. Bara Roboam pana win: Man nani was, bara yu yumhpara lubia taim kli aidrubi bal. Bara upla nani ba mahka wan. Bamna Roboam bui kupia kraukanka makabi walan ai papika Salaman kau raya kan ba pyuara, almuk nani ai mawanra brikan nani bara makabi walan. Dia kupia kraukanka yang ra aiki banghwisma ki, na uplika nani ai makabi wali na? Bara witin nani pana Roboam pra win: Man naiwa naha uplika nani wark dadaukra takaia witin nani warkkam yamni daukaia kaka, witin nani ra bila yamni nani aisas, bara witin nani warkkam dauki kabia. Sakuna witin lika almuk nani kupia kraukanka yaban ba snayara lakan. Bara witin wal pawan wahmika nani wina kupia kraukanka makabi walan. Baha nani mawanra banghwi kan. Bara baha nani ra makabi walan: Dia kupia kraukanka yawan yabia naha uplika nani ra? Kan witin nani isti ai munisa dia wiaia want sna ba, karban wirah aisiki mihta yabi kan ba dukiara. Bara wahma nani ba witin wal pawan uplika nani ba mita pana win: Naku aisas naha uplika nani ra, naha bila nani witin nani mai wibia taim: Papikam mihta karban wan purara sunan ba man mita wira mayara iks, bara man naku aisi wis: Papiki ba karna kan kaka, yang lika man nani wal kau karna kamna. Papiki karbanka wirah mai sunan ba, yang karbanki ba kau wirah mai sunamni. Aisiki bui wipaia kiuka ni mai wipi kan kaka, sakuna yang lika silak kakma tatwa wal mai wipamni. Yu yumhpa alkan bara Jeroboam upla sut wal Roboam pra aidrubi balan. King pyua win ba kat, witin nani yu yumhpa kat witin nani kli aidrubi balbia win. Bara king ba upla nani ra karna pali aisan, witin almuk nani mihta kupia kraukan kan ba aisaras kan. Nara yawan kaikisa Roboam lukras waitna kum kauhwanka ba. Nara Salaman luhpia waitna Roboam, witin ai aisika watlika ra king aimangkan. Aisika Salaman pat pruan, lalha ailal sihwan, diara ailal sihwan, kuna war sin lapta dauksi wan. War tara kum witin lapta dauksi wan, Israel king, Israel waihlka tara nani kan ba, kupia ba kasak tatuski yaban lawan swisisi witin mahka pruan. Nanara luhpia waitna kata ba trabil ra dimaisa. Nara kaikisa Roboam kupia lukra sinskaska laka ba. King Salaman ai kingka laka ba tara pali pawan kan, kulkanka tara pali brikan. Sakuna baha sut witin purara ulan ba upla nani pahpaia baku ulan kata Salaman ba. Impuesto tara nani saki kan ai uplika nani wina, bara upla nani ba baha wal swapan pali kan. Bara Salaman luhpia Roboam ba ai aisa watlika ra king aimakan. Bara upla nani ba Roboam ra naha makabanka na daukan, baha wirihka ai aisika Salaman witin nani purara sunan kan ba wira ingni daukbia. Salaman ai yua nani snata las ra witin yuya nani ailal daukaia dukiara baku ai uplika nani ra witin saura muni kan, taiban laka yabi kan. Witin ai uplika nani ra latwan kaikras kan. Salaman luhpia waitna Roboam pra upla almuk nani mihta kupia kraukanka yaban ba swin. Bara witin wal pawan wahmika nani ekspiriens apu nani kan bara makabi walan, yang dia kupia kraukanka yabamna ki naha nani uplika ra. Nanara nahara kupia kraukanka kum yaban tawan almuka nani ba mihta wisa: Papikam laka wira kan ba yang ingni daukaisna wis. Man upla nani ra help muns, bara upla nani ba man dukiam daukbia. Sakuna Salaman luhpia waitna Roboam ba Witin eksperiens apu uplika nani ra makabi walan, witin dia daukaia sip sa sapa wahma aihtakiara makabi walan. Bara wahma nani bila lika win, yang papiki mihta wihra mai taibi kan ba yang kau wihra mai sunamna wis. Papiki mihta mai wipi kan ba kiwa wal, yang lika silak tatwa wal mai wipamna wis. Baha wibia win ba wal Salaman luhpia waitna ba, ba kupia kraukanka ba brin. Bara nanara dia takan? Dia takan baha kingka laka witin nani ra yaban kan ba wal? Dawan Jisas Kraist ai smalkanka ra smalkan Mark wauhkataya sapta 10, borska 42 wina 45 ra, man nani tara kaia lukisma kaka upla dukia dauks. Bara baku lika man nani tilamra tara kama. Upla mihta rispik mai munbia want sma kaka, upla mihta bilam walbia want sma kaka, wel, ban kaka man upla dukia dauki lan taks. Bara upla mihta man dukiam daukbia, bara upla mihta sin rispik mai munbia. Naiwa upla manas ai watla bilara ai luhpia witin ra ai bila walbia want sa. Naiwa aisa manas ai luhpia ba ai bila walbia want sa, bara ai maia sin ai bila walbia want sa. Sakuna witin wina lika ai luhpia ra latwan kaikras. Witin wina lika ai luhpia bara ai maia mawanra sampla pain nani yabras. Bara ba taka mihta witin ba kauhwanka tara kum ra wisa. Nahara Salaman luhpia waitna Roboam witin kauhwanka tara kum ra waisa. Tawan uplika nani mihta makap walan kata, yang nani mamkabisna wisa papikam yang nani ra impuesto tara ai dakbi kan ba, uba wark ai dingki kan ba, punis ai muni kan ba, man wira baha ba lamni dauks, wira wapni dauks, wira ingni dauks, yang nani swapi banghwri sa. Bara nanara Salaman tawan makabanka ba dia daukan? Wahma nani kupia kraukanka ba witin ra yaban ba baha brin taka mihta, kaisa dia takan ba kaikaia. Bamna kaisa wan taura waia borska 14 wina borska 24 ba kat. Bara wahma nani mihta kupia kraukanka yaban ba saki upla nani ra aisi win: Papiki mihta karban wiraha nani mai sunan ba, yang mihta karban kau wiraha mai sunamna. Papiki mihta wipaika kiuka ni mai wipi kan ba, yang bui lika mai wipamna, taura aian tatwa nani mangki muni. King ba upla nani bila walras kan. Baha ba Dawan bui pat baku daukan kan, Dawan ai bila ba kat daukaia prapit Aiyas Silo wina bak aisan ba, Jeroboam Nabat luhpia ba dukiara. Israel luhpia nani sut kaikan king ba witin nani ra walras kan, bara pana naha bila nani win: Yang nani lika Debit wal diara daukaia apu. Jese luhpia prapatika ba wal yang nani diara apu. Israel luhpia nani wampla ra mahka was, bara Debit lika ai watla uplika main kaikbia. Bamna Israel luhpia nani sut mahka wan ai watla nani ra. Bara Roboam lika Israel luhpia nani Juda ra kan nani ba kingka ban aimaki kan. Bara King Roboam bui Adoram ba blikan wan, Israel kiamka nani wark pura kakaira kan ba sin blikan wan. Sakuna Israel luhpia nani mihta witin ba walpa ni sabi ikan. Bamna King Roboam pat pali war wakinka kumi ra aimaki Jerusalem ra plapan. Bara baku lika Israel luhpia nani ba Debit watla mapara bui dakwi takan ba naiwa yua ba kat. Bara baku kan Israel luhpia nani ba sut walan Jeroboam ba kli tawi balan sa sapa. Paiwi brih balan upla nani mawanra, bara witin ba Israel luhpia aiska kingka mangkan. Kiamka kumi sin swiras kata Debit watla uplika nina blikaia Juda kiamka ba baman lika. Bamna Roboam Jerusalem ra balan bara, Juda watla uplika nani bara Benjamin kiamka nani sut asla daukan wina waitna nani 180,000 sakan, bara war uplika nani baku ridi daukan Israel nani uplika nani mapara war aiklabaia, king laka ba kli laki yaia Salaman luhpia Roboam pra. Sakuna Dawan bila ba Gâd waitnika Semaias ra balan, bara win: Salaman luhpia Roboam Juda kingka ra wis, bara Juda watla uplika sut ra bara Benjamin kiamka ra, baku sin upla wala nani sut ra sin. Dawan naku aisisa: Man nani wapara muihkam nani Israel luhpia nani ba mapara aiklapara. Man nani kumi bani wampla ra kli tawi was. Kan naha diara nani na yang mita daukri sa. Bara witin nani Dawan bila ba walan, bara kli tawi mahka wan Dawan bila win ba kat. Yawan nara kaikisa Israel luhpia nani war tara kum aiklabaia ridi taki banghwisa, ai kingka tawan aisisa nara. Sakuna Dawan mihta sika naha sut ba dauki ba ai uplika nani ra klala yabaia. Israel luhpia nani ba war kum aiklabaia ridi takisa. Roboam kaikan nanara witin yakan takaskan ai daknika wiria kum wal baman aihkika ba witin nani baiwi taki banghwan. Tawan almuka nani ba baha sturi ba walan taim, witin ai laka ba kau saura kau karna kaisa. Baku sin witin silak ni wipi kaisa, silak tatwan ni sabi wipi kaisa win taim, tawan uplika nani ba want apia takan. Bara witin nani mahka ai tawanka ra wan pyu wala kli asla taki banghwan bara witin nani ai kingka baku mangkan Jeroboam. Kan Jeroboam ra sika prapit Ahias bila win kan, witin ba king ai mangkan kabia Israel luhpia nani 10 kiamka purara. Gâd ai bila aisan ba kat aimakan. Gâd ba ai laka nani ba dia win ba kat aimakisa. Bara baku daukan. Bara nanara Israel luhpia nani ba selp ai kingka brin bara Juda uplika nani ba selp ai kingka brin. King wal takan. Salaman pruan ninkara luhpia waitna Roboam king ai mangkan ba wina, witin watlika king ai mangkan ba wina Israel kingka laka ba baiwi takan. Israel ra king wal takaskan bara king wal takaskan taka ba mihta ai tila ba kat waihla laka balan. Nanara Juda kiamka wih Israel luhpia nani wal war kum aiklabaia nara ridi taki banghwisa. War tara kum aiklabaia nara ridi taki banghwisa, latwankira nani. Nahara war kum aiklabaisa ai muhni nani ai tila ba kat. Kuna tingki Dawan ra wisa, ai prapitka kum blikan wan Semaias. Baha mita kupia kraukisa, man nani war aiklapara. Naha na upla nani selp ai tila ba kat daukisa tanka apia. Naha lika Gâd mihta daukan sa, Salaman saurka ba taka. Naha na Gâd mihta daukan sa. Baku natkara Juda suldaduka nani ba, baha Roboam suldaduka nani 180,000 asla takan kan ba kli ai watla ra yawan warka ba aiklabras kan. Samtaim yawan upla manis bara sa Gâd kupia laka kabia sin, yawan ban wan karnika nani diara sut ba daukaia lukisa. Nahara diara kum pat aisawan sa, nahki kli paskaia sa. Witin nani pat aisawi tiwan, ai saurka ba taka mihta. Ani pali ba Dawan waihlka dauki kata Salaman ba. Salaman dauki kan ba sika Israel luhpia nani mawanra witin dauki kan ba ai mairka nani aikuki lilka bahki nani ra mayuni kan. Nahara Salaman Israel tasbaia ra aidul laka tara pali bri balan. Salaman ra aisika mihta kupia kraukanka tara yaban kan. Luhpi Dawan laka mai smalkisna wina snayara taupara. Ba mihta win luhpi waitna bas win. Luhpi waitna bas. Debit witin aidul kum sin ra mayunras kan. Gâd baha ba yamni kaikan. Debit kainara king wala kum balan kan nina Saul. Dawan mihta Saul kiamka ba ai kingka laka wina batahkan. Saul kiamka kum sin kli Israel tasbaia ra king ai mangkras. Bara nanara Dawan mihta waitna wala kum bukan Debit. Debit lika Gâd sibrinka brikan. Gâd laka kat iwi kan, kuna nanara Debit luhpia kata ba. King sinskira waitna kata ba. Tukta waitna pain pawata ba. Nanara almuk takan taim, mairin nani ailal brin taim, kaiks Dawan laka dia daukuya. Witin Dawan laka nu apia kan tanka apia. Witin Dawan laka ba manas pali nu kan. Ba mihta witin Dawan laka nu apia tanka apia nu kan ba mihta, witin kau klala tara briaia kan. Salaman, witin baha laka tara luan ba mihta, Dawan mihta kiamka purara klala bri balan. Muihki latwankira nani, wan Dawan Gâd ba latwankira sa. Sakuna ai bila pura luisma taim witin klala maikras ban mai swiras. Witin lika kupia pihni sa sakuna klala wankaia buan taim wankisa wan saurka mana. Ba mihta naha waitna kulkanka tara brikan ba Dawan mihta batahkan, bara luhpia waitna Roboam pra sin batahkan. Nanara witin watlikara king wala kum sakan nina Jeroboam. Nanara Israel tasbaia bara king wal takaskan. King wal bara sa. King tara wal, Roboam wihki muni Jeroboam wal. Yahbra tanira king kum bara sa bara nanara saut tanira king kum bara sa. Naha uplika nani wal ba ai tila kat war manas aiklabi kabia. Waihla laka tara nani bara kabia. Aisika nani mihta baha saurka tara Israel ra bri balan ba taka mihta. Borska 25 ba wina borska 33 ba kat. Kaisa aisi kaikbia Dawan bila painkira ba naku wisa. Kli aisamna bamna Jeroboam Sikem tawanka ba kli paskan. Baha lika Efrain ilka nani ba bara witin bahara iwan. Bara Penuel ba sin kli paskan. Sakuna Jeroboam lukan Debit watla uplika nani ba sip sa king laka ba kli tawi briaia. Naha uplika nani ba Jerusalem ra wabia kaka Dawan tempelka ra sakripais daukaia. Bankra witin nani ba naku sip sa Roboam Juda kingka ra tawaia. Bamna yang ra aikaia sip kabia Roboam ra tawi banghbia bara. Witinka ba Juda kingka ba. Bara aisinka kum daukan ba ninkara king ba bui gol ni bip lilka wal daukan. Bara upla nani ra win: Man nani uya pali Jerusalem ra impaki banghwisma. Kais nara sa man nani Gadkam, man nani Gadkam nani ba. Witin nani buisika Ijip wina mai saki maih bri balan ba. Bara Betel ra kum wala ba Dan tasbaia ra kum mangkan. Bara naha taka mihta sika upla nani ba saura daukata. Kan upla nani ba Betel ra bara kan, Dan ra iwi nani ba bahara sin ai pura suni banghwi kan. Idan nani ai pura sunaia watla nani sin makan upla nani ba tila wina prist nani sin mangkan. Baha nani ba Libait daknika nani wina lika apia kan ba. Baha purkara witin nani bui lilia tara pyua kum mangkan kan, kati Etaim yua 15 ra. Lilia tara Juda ra lilia tara dauki ba baku daukaia, bara king pali bui sin altar nani purara sakripais nani daukan, naha lika Betel ra dauki kan, bip lilka nani paskan bara sakripais nani dauki yabi kan, bara prist nani sin ai warkka mangkan nani ba idan nani pura sunra pliska nani paskan ba dukiara. Baku bamna kati Etaim kan bara sin yua nani 15 ra sakripais ba altar nani ba purara Jeroboam ba bui dauki kan Betel ra, Gad bahkira mayunaia dukiara. Baha liliaka sika witin ai kupiara lukisi daukan ba, witin dia want ba kat. Bara Israel luhpia nani ai pura suni kaia yua kum yaban. Baha katka bara baha yua ra altar bara balki kia yamni angki yabi kan. Yawan nani nara kaikisa Israel ra king kum buan nina Jeroboam. Jeroboam religión tara kum bri aula, religión raya kum. Witin nara bip lilka wal paskan gol wal. Witin ai lukankara ai kingka laka ba tawan lawanka kum brih wal daukisa. Ani ba kan kingka laka tawan lawanka ba. Witin kaikan lilia yua bani ba upla nani ba Dawan watla baha salaman makan kan bara upla nani ba ai pura sunaia wi kan, king kum brikan sa sakuna. Nanara baha wal Jeroboam ba sibrin kum diman. Bara witin bila win yang utla kum paskamna bara sin bip lilka wal paskamna gol wal, bara Israel luhpia nani ra wimna naha na man nani Gadkam. Baku natkara Jeroboam Israel tasbaia ra aidol laka tara pali ba witin sal bapan. Witin sal bapuya ba wina ta krikuya. Nanara Salaman sal bapan ba wala, nanara Jeroboam sal bapuya ba wala. Salaman bapan ba lika religión sat wala kum, lilka sat wala kum. Moses taimkara Israel luhpia nani bip lilka paskan kata sim satka kum paskan, bara wisa naha sika man nani Gadkam, bahara luki paskan. Kan witin nani baku dauki Gad baku kulki mayuni banghwi kan, bara sim baku Jeroboam paski yabisa Israel luhpia nani ra naha sika man nani Gadkam. Muihki latwankira nani, laikra nani, sari laka tara kum sa, upla nani ba Dawan laka wina wan sakisa taim. Wan ta briaika nani ba, wan ta bri nani, alcalde nani, wan presidentka nani, wan diputadoka nani, wan ta briaika pain sa taim yawan aihma wakbia apia. Sakuna sip sa wan ta briaika saura ba mihta lalah wankira sa kaka, daukanka saura nani, costumbre saura nani, la saura nani, lilia bahki nani sal wan tawankara bapi swiaia bara wan tuktanka nani ba ba lilika lui waikira ba lilia taki wan tuktanka sut aisawi tiwaia. Yawan nara kaikisa Israel ra king tara nani bal buan ba kais dia daukan ba, Salaman wal ta krikuya aidol laka ba. Nahki wina aidol laka ba Salaman rayakara bal diman, Salaman mairka nani ba taka baku bal diman. Baha sikniska saura kata ba Israel tasbaia aiskara luan. Bara nanara Jeroboam sin witin lukuya ai king laka ba witin kat man brikaia upla nani ba Jerusalem ra Gad watlara uli mayunbiara sia, witin aidol nani paski yabuya wisa, naha sika man nani Gadkam sin bila baikra ba Israel luhpia nani twira baku aisan. Bip lilka kum gol wal paski win naha sika man nani Gadkam. Nara sim sturka ba Jeroboam nara wisa Israel nani luhpiara. Kuna Gad sika bip lilka apia, Gad sika lilka apu. Israel Gadka sika gol apia, Israel Gadka sika lalah sin apia, Israel Gadka sika spirit. Upla nani ba bara mayunan, lilka bahkira mayunan. Bara ba taka mihta witin nani purara Gad klalka ba aula. Ini taim ani tawanka, ani nesanka Dawan laka wina snayara tauya taim luki bas, ini minit Dawan klalka ba baha nesanka purara balaia kabia. Nesanka ba purara balaia kabia. Dawan laka swima kaka wamtla bilara Dawan klalka ba balbia. Man Dawan laka pain brih auma katma wina ninamra tauram sa kaka, Man luki bas ini minit man puramra sin klala ba balaia bara kabia. Ba mihta watskam takaia sma. Man Dawan uplika kum sma sa kaka, man Dawan luhpia mairin kum sma sa kaka, pain watskam taks dia daukisma ba. Baku sin ta uplika nani, la uplika nani, alcalde nani, diputado nani, gobernador nani, ansa ansara ai walisma ba, man pain wals dia sat costumbreka saura nani tawankam ra bri balisma ba. Paskaia dukiara bri balisma ki apia sauhkaia dukiara bri balisma? Nahara Jeroboam lukan ba witin paskaia dukiara bri walaia lukan. Ai tawanka ra help munaia lukanka wal bri balan kuna, las ai tawanka sauhki tikan ba ai dahra walras kan. Ba mihta Gâd klalka ba witin purara balan. Witin ra Dawan mihta win kan yang dia mai wiri ba wina, man snayara taupara ba daukma kaka, man wampla ba bapi swimna, man kiamkam wina king ai mangki ba ban kabia. Kuna na waitnika Dawan laka sauhkan mihta, witin king ai mangkan wina kiamka kum sin kli king ai mangkras kan. Dawan mihta ikan waitnika nara an luhpia nani ra sin ikan. Ba mihta muihki nani, aisa nani, yapti nani, ansa ansara ai walisma ba, man Dawan laka ba pain main kaikma kaka, luhpiam nani purara blesin bara kabia, kiamkam nani purara blesin bara kabia. Sakuna man Dawan laka saukma kaka, wampla bilara Dawan klalka balbia, kiamkam nani purara Dawan klalka balbia. Kan Baibil ba nara klir an param wan wisa, king tara nani ai purara sauhki tikanka bri balan. Man wamplara sin sip sma sauhki tikanka bri balaia, luhpiam nani purara, maiam purara, man warkkam nani purara, lahtuban nani bri balaia, man selp saurkam taka. Man Dawan laka ba main kaiks, Dawan laka ba latwan kaiks, bara baku lika man sin lilia takma, Dawan sin yamni mai munbia. Naiwa yawan nara takaskisa pyu walara, yawan kau wan taura wabia naha kingka Jeroboam sturka ba yawan nara ta krikisa. Witin Israel tasba religión falso kum bri balan. Ba taka wina Israel luhpia nani aisawi tiwuya, nahara yawan kau wan kainara waka kaikan kabia. Yawan nara takaskisa kaisa wan pura suni yawan nara prakbia. Dawanki tingki pali mai wisna. Yang nanira naha bila ai smalkram na, ai kian nani aisa pain kum kamna, laikra nani ba yapti pain kum kabia, ai watla bilara trabil nani aula ba, Dawanki wats takaia help muns aisiki painkira. Naiwa tingki mai wisna naku sanska wankram muihki laikra nani sin walan ba, yas Dawanki praktis mun muhbia, ai watla bila main kaikbia, aisawi tiwaia apia mata. Yang Gâdki, yang Dawanki, mamyuni tingki mai wisna, naha smalkanka yamnikira wan kupia kraukram ba dukiara. Debit dukiara wan smalkram, Salaman dukiara wan smalkram, Roboam dukiara wan smalkram, baku sin Jeroboam dukiara sin. Dawan naha sturka yamni smalkanka nani na yas kupia banira takaskan kabia. Man luhpiam Jisas Kraist wan Dawan ninara. Amen y amen.